Dìni rø vdu we gvray mòngkà nø Luka lèga 10 tut 21 ciq kèní 24 ciq hø Yesu dvbù we. Wervtø̀ taqni Yesu nø shànshér pvlacè taqkèní dvbù nø yadø wae. Vpèá, muqlàng rvgaq angkàng pèá, yadv́ng pv̀n nø gvzà vdá rì nvng zínøt ránøt gúngrì kèní nàí èmv́nò nø svngshér cèrì svng leq dètánò rvtnø nà svng shvtáe íe. Vpèá, yadø nø nà nøt èwv́ngshì dø íá mì wae. Vl dv́ngte shvngbe nø ngà pèí ngà kaq svng dètánshaq íe. Vpèí wa mví nìnø angcè pè nø kagǿ í we gø angcè pè nvng angcè pèí dètánà mvyǿ vsvng rìí wa mví nìnø sháò vsvng màvl vlòe. Wekvt anglap poqshì nø lv̀mboqrì angmaq wawa vl yv́ng vlò we nø namaqí èyv̀ngnøng rì yadv́ng pv̀n svng yv́ng lúnò we vnerìí nø èshøt ègàn lúnòe. Kadø íe wani ngàí v̄la nìni namaqí èyv̀ngnøng rì svng nø kadvtutshúrì nvng koqkv́m mèmèí yv́ng mvyǿ we yv́ng mvlún yv̀ngà. Namaqí tá èlúnnøng rì svng tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngà vlòe. Gvray mòngkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èmv̀nnøng.